Azul fell-awen. Ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem deg wacḥal tigi tpartajiɣ ɣer yid-wen la recette. Seg ɣur-ɣ-d s yiwet la recette d taxfifant, ay acek-itt. Yebda-d cuṭu ɣambac, yebda-d lḥemman. D acu i neḥwaǧ? Neḥwaǧ ciṭuḥ les salades ara ɣ-d-yerren ṛṛuḥ. Heggit iṭabliyen-nwen, lemwas-nwen, iṣaladiyen-nwen, et bien sûr, ifassen-nwen, ad ten-tessirdem, ddut-d yid-i. Dagi ddmeɣ-d ssniwa-yagi-na n lkuca, xedmeɣ-as lpapier cuisson, neɣ takkit. Dagi ad bduɣ ad gezmeɣ. Donc, sɛiɣ yiwet tbatenǧelt, d taqelqult, d taqezbult, a yemma, yemma, ayɣer lxeḍra? Ma d yili akka, d taqezbult akk neqqar-d akk ay acek-itt, wellah ar muqel ay acek-itt. Meɛna tameṭṭut ma tqewwa, ad neqqar, oh, yemma, yemma, amzun d tafunast. Maɛlic. Donc, ssardeɣ akk lxeḍra-inu, bien sûr, dagi tabatenǧant-nni gezmeɣ-tt akkit, akkin d tikariyin, rniɣ snat tkurjiḍin, dagi sɛiɣ tifelflin-agi tizeggaɣin, llant deg congélateur, teẓram uqbel ad voyagiɣ tikwal, ur ḥemmleɣ ara ad qraɣ lxeḍra, bien sûr, d acu i s-xeddmeɣ, tkunserviɣ deg congélateur. Donc, tifelflin-agi tizeggaɣin, congélateur i tent-id-kkseɣ, slaleɣ-tent akkit, gezmeɣ-tent-id. Donc, xedmeɣ-asen akk ciṭuḥ n zzit uzemmur d lemleḥ, rwiɣ-ten akkit. Bien sûr, ssidi ifassen-iw akka ad d-tefk ciṭuḥ lbenna tid-nni, ifassen-iw. Ssiɣ-tt akk daxel n ssniwa-yina, xemmeɣ-tt ar daxel lkuca. Donc, lkuca-yina, ma lfur, xemmeɣ-as le mode-ina n ugriyi kan, agriyi s iwsawen kan. Ceɛleɣ-tt s iwsawen kan. Ttuɣ ticcert. Donc, ticcert-agi-na, wwiɣ-tt-id si tmurt. D acu ara wen-d-iniɣ? Slaleɣ-tt akkit, ssardeɣ-tt akkit, akkit akka akken ilaq. Mačči s liquide vaisselle, mais ssardeɣ-tt akk akken ilaq. Kkseɣ-as akk icelman-nni ifuḥen akkenni, rniɣ-tt ar daxel n lkuca. Dagina ad nuɣal ad nheggi akkit ayen nniḍen i s-mazal. Dagina ddmeɣ-d taɛeqqayt n tmiṭuct. Nekkini, mi ara d-aɣeɣ akkin tamiṭuct d tazegzawt, mazal ur tewwi walu, ur tt-ggreɣ ara ar ufrijidir, yettett-iyi si, surfet-iyi. Donc, ttaǧǧaɣ-tt akka 2 jours, 3 jours deg berra, alamma tuɣal akk d tazeggaɣt tewwa. Donc, après, ggareɣ-tt ar daxel deg ufrijidir. D lɛefsa n yemma, d yemma i ixeddmen akka, d yemma i as-ḥefḍen akka. Donc, dagi, ad nruḥ, ad nkemmel, dagi-na, d tibṣelt-nni n tmurt, i qed neẓɣa akken di ccetwa-nni. Donc, ǧǧan-iyi-d ciṭuḥ yergazen-nni n lɛali, mi wwḍeɣ ɣer tmurt, ufiɣ ur ččin ara kullec. Donc, atan bubbeɣ-d tidak i d-iqqimen. Dagi ḥwaǧeɣ taɛeqqayt n tmiṭuct, donc kkseɣ-as akk zerriɛa-nni. Widak iḥemmlen zerriɛa, ad s-anfen, nekkini ur ḥemmleɣ ara, muc ad tserreḥ akk i waman-nni-ines, après ad tuɣal la salade-nni-inu, ad tesmeɛmuɛ, ad tettɛummu daxel n waman. Et bien sûr, lxeḍra-nni i nsers akkenni ad tegriyi de temps en temps, ad nseqsi fell-as, ad tt-nexdem akkagina ciṭuḥ, ad tt-ndewwer akkit akkagina ciṭuḥ. Dagina, daxel usaladi nniḍen amecṭuḥ, ddmeɣ-d azgen n tqarest, ɛeṣreɣ-tt-id akkit. Mi d-twalam akken seg lina, ttɛabaẓeɣ taqarest-nni ɣef le plan de travail, akka i wakken ad tserreḥ plus de jus. Dagi ur mezuriɣ ara, s wallen kan. Donc, rniɣ-as ciṭuḥ n ifelfel aberkan, ḥerkeɣ-tt. Rniɣ-d dagina ciṭuḥ n nneɛneɛ n le rove i d-wwiɣ ɣer yiwet tmeṭṭut lɛali, ay acek-itt. Donc, tefka-yi-d nneɛneɛ n tebḥirt. Ad s-nexdem ciṭuḥ i la vinaigrette-agi-na. Gezmeɣ-tt akkit amzun d ǧunguma. Tek, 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 ami tt-rriɣ akk akkin-a. Lxeḍra-nni tewwa, tegriyi akken ilaq. Kkseɣ-tt-id si lkuca, dagina ǧǧiɣ-tt ad tewwet ciṭuḥ kan akka deg ubeḥri. Atah amek i tt-id-twalim akka, tegriyi, tewwa, d tabninant, ay acek-itt. Donc, mi tt-tewwet akk ubeḥri, tesmeḍ ciṭuḥ, ad tt-id-rreɣ ɣer daxel usaladi-ina, anda xedmeɣ akkenni lebṣel akked tɛeqqayt-nni n tmiṭuct neɣ ṭumaṭic. Donc, ad xelḍeɣ kullec dagina d ticcert-nni. Teẓram lɛefsa-nni zeɛma, ad twaliḍ akken akkagina di les vidéos, ad tt-id-ɛebẓeḍ akkit akka. Donc, ɛebẓeɣ-tent-id akkit ar daxel la vinaigrette-nni. Tura, ad tt-ḥerkeɣ akkit, bien sûr, daxel akk la vinaigrette-nni, ticcert-nni. Acu wen-d-iniɣ, ad tt-rekceɣ normal kan. Ɣas après tugar-d bninet, ma tt-id-tmagreḍ akken akka deg uqemmuc tewwa, ay acek-itt. Donc, ad ternu ɣer usaladi-nni, anda tella akken akk lxeḍra-nni igriyin, akken d tebṣelt-nni, d tɛeqqayt-nni n tmiṭuct, ad tent-ḥerkeɣ s leɛqel kan, s leɛqel kan akka, i wakken ur tt-ikraziɣ ara akkit lxeḍra-nni igriyin akkenni, quand même, elles sont fragiles. Ad tt-xedmeɣ s silufan, ad tt-xedmeɣ ar daxel deg ufrijidir, ad trupozi ciṭuḥ. Ruḥeɣ kemmleɣ akk lecɣal-iw, uɣaleɣ-d, lsiɣ aṭabli-inu, d tfunart-iw. La salade-nni tuɣal d tasemmaḍt, dagi ddmeɣ-d ciṭuḥ n la roquette, xedmeɣ-tt-id akk ar daxel uḍebsi-yina. Donc, tzemrem ad txedmem ciṭ n claḍa, neɣ xedmeɣ-tt-id kan histoire de visuel, yerna daɣen ḥemmleɣ la roquette, icki-tt. Dagi xedmeɣ-d yiwet n l'avocat, rniɣ-as taqerṣet, dihna ad tt-rnuɣ ɣer daxel tlemmast uḍebsi-yina. Nekkini xaṭer ur bɣiɣ ara ad tt-xelṭeɣ akk ar dihna. Donc, ǧǧiɣ-tt kan deg tlemmast, deg-s pour la décoration, le visuel, i deg-s ur bɣiɣ ara ad tt-xelṭeɣ akk d lxeḍra-yina nniḍen. Dagina sɛiɣ ciṭuḥ le fromage grec. Donc, kul yiwen ad ixdem akken yebɣa. Tzemrem ad s-tanfem kan akkenni daxel usaladi, mačči obligé ad s-ternum akk ayen i d as-rniɣ akka. Kul yiwen ad irnu ayen yebɣa, ad ixdem ayen yebɣa. Nekkni ad nettpartaji tiktiwin. Kul yiwen ad tt-yappliki akken i s-yeɛǧeb, akken i iḥemmel. Takuzint, amek i d-qqareɣ kul ass, mačči d la science exacte. Rniɣ-as kra iɛeqqayen n uzemmur iberkanen, rniɣ-as dagi ciṭuḥ n tjujtin, rniɣ-as ciṭuḥ n le velouté balsamique. Et bien sûr, xedmeɣ-tt ar ufrijidir, ad tismiḍ, ad tkemmel tasemmuḍi. Dagi ad xedmeɣ ciṭuḥ kan akkagina n le thon akk d le fromage blanc. Donc, ad xedmeɣ, c'est une crème, am akken i wen-d-iniɣ, ad accompagneɣ ciṭuḥ sis, ciṭuḥ kan akkagi deg uɣrum, rniɣ-as ciṭuḥ n leɛqaqer neɣ les herbes spéciales n la salade. Dagina heggaɣ-d aɣrum-agina xedmen soit c'est des toasts, soit c'est des sandwichs. Donc, ad gezmeɣ-ten akkit, ad xelḍeɣ sis-sen la crème-nni n ufermaj akk d le thon. Le thon-nni d tamurt, d aẓidan, ay acki-t a mon ami, d asfeɛfeɛ. Atah le résultat final, la salade-nni amek i d-iffeɣ, acu wen-d-iniɣ s tezmert-nneɣ. Argaz lɛali ad nečč. À ton avis, d acu i d-ssewweɣ? À ton avis, d acu i d-ssewweɣ? Timellalin, timellalin timecṭaḥ. Timellalin timecṭaḥ, ad nečč ad tseldeḍ. Ba, ba, ba. Ay tama ṣubbeɣ ar wasi ufiɣ-d claḍa di ṭṭabla. Amek i claḍa-yagi? Visuellement. Visuellement, c'est un taḥelwaṭ, tḍeggreḍ kullec ar zdaxel. Wah. Uɣal! Ẓebbi, ass-agi helkeɣ, mais quand même. Oh. Rẓeɣ aqerruy-iw. Meskint. Ur kan ad nečč. Awd. Mḥaz Rebbi. Bon appétit, hein, kif ḥaken Saɛid. Le thon-nni, donc c'est des toasts. Même pas des toasts, ẓer amek ad t-id-iniɣ, l'essentiel. Amek ay argaz lɛali, claḍa-yagi. Lefṣel-agi d win deg akken deg tmurt. Win ẓẓiɣ akken, ya. Ḥemmleɣ ad ččeɣ lefṣel-agi da. Deg la salade, mais vu que nekk tiẓẓan ilaq ad s-ččeɣ. Yerna d wagi ad as-d-irnun akk lbenna, les saveurs akk i la salade-agi. Ini-d ṣṣeḥ. Tixeddem les gestes dagi derrière. Teẓriḍ isem-is claḍa-yagi? Čekčuka tasemmaḍt. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Tiɣimit yid-wen am ṛṛeḥma, maca yewweḍ-d lawan ad ken-ǧǧeɣ, ad awen-d-iniɣ qqimet di lehna d lxir, ay at lxir, ad wen-fkeɣ ttiɛad i tikkelt nniḍen s tvidyut nniḍen. Ur tettut ara ad tḥemmlem tavidyut-agi, wa tabunim ma mazal ur tabunim ara.